My people, hey, wait. The country wey I dey hear so, I beg. See, now, e get one rumor wey dey outside everywhere concerning RIP of Ato. We come hear say they drag Juju Ekwensu and drag Yo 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 for the matter. The matter come dey surprise me. How come these people name don enter inside this matter? Now, if you notice very well, Obi is a boy. People no dey drag am before. Let's be honest. People no dey drag Obi is a boy before. But now, people don dey drag Obi is a boy because of Juju Ekwensu. So now this matter wey we dey hear for social media so, they no dey drag Obi is a boy before. But since wey Obi is a boy bring Juju Ekwensu into the Nollywood, him name now is everywhere. People don dey drag am. You don ever sit down and ask yourself, say, why e be like that? Before we go talk anything, we cover this platform with allegedly because you no dey there. Na hear you hear. Look at the Very Dark Man case. The Very Dark Man play an audio of Bobrisky talking about people. You know who they, wetin happen? They leave Bobrisky. They sue the Very Dark Man because he's a blogger. They say, why I go play the audio? So you get some things wey you go hear, you go say allegedly, because you no dey there. The poor man play audio. They leave the person wey they wan arrest, so they arrest another person. You know, say na so life be. But make we leave that matter and regard to the matter wey carry us come now. The matter wey carry us come today, as we speak, as we dey talk so, is huge, is long, and is big. But please, if you are joining us for this first time, you never subscribe, quickly hit and smash the button that says subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video because there's love in sharing. Guys, there is a small problem here. There's a problem on the ground. Yeah. There's gbas gbos and there's woto woto. They say who no go no know, only the person wey go na him know, and that person go tell us how far. Obi is a boy has been dragged. They dey drag am right now. And I go tell una the reason why they dey drag am into the matter. If you remember, follow us on Facebook. If you dey watch me on Facebook, press the button that said follow, I beg you. If you remember the time wey Junior Bishop die. So that wey Junior Bishop die, if you remember wetin Obi is a boy do, Obi is a boy said something. He said he no care about it by that the guy betrayed him. He no go a burial. People dey ask why he no go a burial. He no go the burial. He no mind the business. He talk a lot of things concerning the Junior Bishop. So people came out to quarrel with and say, Junior Bishop is not here. Why they bring Junior Bishop matter come now? So people were attacking him. Tell him, come dey tell him say, ah, why you no talk wetin Junior Bishop do you? Wey Junior Bishop dey alive. Why e be say na when he don kpai, now he come begin dey talk of him matter? The guy now don kpai. We cannot wake him up to come and say his side of the story. Why do you people do like this? So people come dey quarrel with am. Now, you can notice that Obi is a boy, dey behave strange. And he dey do strange things now. Okay? He dey behave strange. And he dey do strange thing. That means, why he dey behave strange and do strange things? You sit down, think and balance am. You go notice say the person wey make am dey do this thing is Juju Ekwensu. You go see the downfall, who dey drag am down. Na this gold digger. Na she, na dey drag this young man down. Na she, because if they say somebody dey advise somebody, this woman so, Juju the Ekwensu supposed to tell this guy say, come, this statement wey you wan do so, e no good. No do am. This guy has kpaied. He's gone. No matter wetin he do, you forget the matter now. Stop bringing it up. Did you guys get where I'm going to? Stop bringing it up. Don't bring it up. Leave this matter. Don't post this thing. That show a good woman. But because Juju Ekwensu does not care what happened to Obi is a boy, e dey push am for more, more, more bad thing. And I go tell you the reason why I talk am. According to wetin we hear, dem say dem dey for moving location. So as dem dey for location, there was argument that burst out concerning Judy Ekwensu and Obi is the boy with some of their colleagues. According to wetin I hear for the media, I no dey there. So dem say one person dey sick. The person come talk say na Judy Ekwensu and Obi is the boy, na him dey do am. Anywhere you go, even pastor, dem go dey point at these people. Say these people know wetin dey do am. Na him another person, according to wetin we hear, come come out, come talk say, "Come. You say na this person dey do this person, na this person na him do this thing." He said yes. Say, "Come, take time. Take time very well. Because these people dey kpai people." Hey, God. I don't know if una understand. Somebody just jump into the matter where the argument dey ground. Judy Ekwensu was having argument with this actress for there on a location. So the next thing wey this third party come talk, he said, "Careful and take time. These people, anybody wey quarrel with them or have argument with them, go kpai." Dem dey kpai person. Because say, who be the example? He said, "You remember Junior Bishop? Obi is the boy was having argument with am. He kpai. And he even came out to say he no forgive am. You remember Chinedu Bernard? They said, though I no dey there. They said he was having argument with Gold Digger. He warn am, he threaten am. Before you know it, that one, he kpai." People come begin dey bring examples of people wey Judy Ekwensu now don have argument with or have quarrel or have one or two things wey no go down well. They go end up kpaying. My people, there is trouble. And there is wahala. And there is gbas gbos. If you don't know, you don't know. If you know, you know. Now, listen and listen good, my people. Queen May look at all of them, shake his head. You know why? Na the word wey they call nemesis. I don't know if anybody remember that word. Nemesis. Na we dey today. Now, the time wey Obi is the boy dey with Queen May, did they drag Obi is the boy? No. The time wey Obi is the boy dey with Judy Ekwensu, no be they drag am? Oh yes. Make I give una the shocking parts. Queen May look at all of them, say na nemesis dey do una. Wetin una do to me, una will pay. People will drag una for wetin una did to me. Now you sit down and ask yourself that word. They say Queen May pass the location. He wrote down where they were dragging and disgracing them. He talk am. He said, "Wetin una do to me, you will pay." That word heavy o. Nemesis will catch up una. That wetin una dey see now is small. The dragging wey una dey see now is small. Una put me for hospital, dey prepare for 3 months. Una come go social media, una come dey celebrate. For example, Queen May's first son. Judy Ekwensu say, "I will deal with you. I will show you pepper." Day break, pikin kpai. Who you go suspect? Anyway, he's still a suspect until he's proven guilty. You don't know how he kpai. They say na she. Because na him and the woman get quarrel. Why somebody pikin go kpai? Under 1 week, you come to social media, you begin to tell us how God love you. Chineke love you, am. Chineke love you, am. The day wey this pikin kpai, you carry phone, you call your best friend. At least Sarah testified to that. They say Sarah even talk am for location. Say The day wey this boy kpai, Judy Ekwensu called me and he was celebrating. Yes, guys. He said the day when he kpai, Judy Ekwensu called me and he was celebrating. If na you, are you not going to drag him in the kpaiing of these people? Are you not going to drag him in the kpaiing of these Nollywood actors and actress? Because according to wetin dem dey talk now, wey dem observe, say dem no wan follow am work. Because if you follow am work, you come follow am quarrel, you go kpai. I never hear that kind of a thing before. People say na wetin dey happen be that. I go say, ah. Like, this is serious o. My people, that this matter, e really is serious. I no go lie o. The matter huge. E strong. I no go lie. So when dem come dey drag Judy Ekwensu, and Obi is a boy, na there e papa now hear the matter and call those people, that he wan call those people to order. He wan let them know say nobody drag any of his pikin and go scot free. That anything wey dem say or do, he go use them against them for the court of the law. Dem say na there woto woto and gbas go start. Dem say, ah, no problem, bring it on. Hey God, wahala, e don dey o. There is trouble now. Everywhere dey shake o. There's woto woto and gbas gbos everywhere. My people, you no go believe wetin mega o. But something actually mega. E dey happen here o. And we no know go settle the matter. We no know how the matter go be. So please, if you know say you be Nollywood actor and actress, biko, wetin dem talk o, I no dey there. Dem say try to avoid Judy Ekwensu and this person for having problem. Dem say no be when una dey play o. Then I remember one day we dey for live video. One woman talk say before her friend kpai, the voice message of threatening wey Judy Ekwensu take send for that woman, that the girl send am to am. I come beg the woman whether he go fit release that audio. He said no, say e dey dangerous. But he go advise anybody say if you no strong, don't mess around with Judy Ekwensu. Because Judy Ekwensu will give am to you go go. Now look at what happened today own. Wey dem say dem dey drag them so, people just, dem just sit down, their head don full. Dem start calling names and names and names. And me, I don't want to start calling those names of people wey e kpai. I don give una one, two, three example. I use Junior Bishop one. At least Obi is a boy came out boldly to tell una say he dey vex for this man. He no concern, he no go go burial. Say he no care if he kpai. Everybody rush am. Una know that one. Secondly, Chinedu Bernard, wey dem say he has a problem with Judy Ekwensu. Una know that one. Third one, the kpai of his own son, wey dem say dem accuse Judy Ekwensu. He himself come and say dem even accuse him, that dem drag him of kpaiing his own son, which is not true. He said it's not true. He did not do anything like that. That's what he said. He said no. But people still strongly believe say Judy Ekwensu hand is not free. So today now, I come dey wonder, okay, wetin come make this matter now dey come out for social media about Nollywood kpais, dragging and not dragging, and you know, go or no go. What is bringing it? Dem say what is bringing it is Judy Ekwensu have a problem with somebody. I don't know whether na Sarah. On so so day. As we are talking now, That person don fall sick. Yes, you heard me right. They say na that one dey cause quarrel so. That person now, he don fall sick. As we speak, he's sick. Right now, he no dey fit dey stand up. He no dey fit dey go anywhere. And he no dey fit dey do anything. As me and you dey talk, now the people come to say, "We no tell you that you should be careful. Be very, very careful." Wey dem warn you, can't you see wetin happen to Queen May? Why una no wan learn for Queen May mistakes? That time wey the problem just first start, they say the woman for just run. E for just run comot for that house, the pikin for no kpai. Na because e go tell am say, "I go nowhere and you do nothing," they say na make pikin kpai, according to wetin they dey talk o. That Jude Ekwensu is not ordinary person. Don't argue with am and don't fight with am. Na wetin people dey warn people for now. Today, as we speak, this one na okay, we dey call woto woto and gbas gbos o. There's problem, there's kasala, and there's gbas gbos. So I don't know wetin una think about this matter. Do you think the rumor that is going everywhere is true? Jude Ekwensu get power like that? Because some people talk say, "Which kind power e get? Which power? Only you one." You know, before I dey doubt am. You know, before I don't believe say witchcraft even dey exist. I go dey ask myself when I dey a little bit younger, say, "I beg him, how you go say this person take fly? How person dey go marine world? I beg you, how this one go do this one?" I go dey doubt am. My people, but since wey Queen May pikin take kpai, oh boy, I no dey doubt anything anymore. No. Pikin wey no just sick. Because you and somebody just get argument. They say una dey drag for husband. Queen May say she no drag for husband o. She no follow anybody drag from nowhere. Pikin kpai. Just like that. Can't you see that something is wrong somewhere? You should know that true true, pointing fingers. Look at this person wey they say follow and argue now. He don dey sick. And the person wey I dey talk, you know himself because he dey listen to me. So I beg una, if you can avoid Jude Ekwensu especially, avoid am. If all these things wey we dey hear now na true, because one woman talk am yesterday for voice message say e come attack am. Koro koro, say na Jude Ekwensu na him come go dig her. That means e get power now. A power, that is the marine world really give am power. And you remember when God talk say make you no play with devil because devil still has power. They still have their power that they are still working. That don't play with the devils. They know what they dey do. So it's possible. My people, make we just dey careful. That is all I have to say concerning these two people. But the man be dey good before. Now when the woman come, everything come kukuma scatter. The man no be like this before. Time when e dey for Queen May, Queen May fit see them, if Queen May fit see manage am. But since wey Queen May come leave am so, everything come just baje. E no just get head, e no come get tail again. So my people, make una share, love and like, and leave your comment for comment section. Tell me what you think. This one wey grandfather wan go arrest these people wey dey accuse the pikin according to am. But e forget say those people dey get papa too. And Obi is a boy, must get something we go tell those ones too. You understand? You go still tell them something too. So it's not just ordinary. Just like that. You tell me, I tell you, why you go dey arrest them? You wan use your power again, take shut them out. It's not fair. Please, leave your comment for comment so that I'll see you guys on my next video.